Salaamu alaykum. Agay no Saadu Haruna Jallo, Gaawo maire jeune. Hõ suba wo nda ay ka télévision wo do, c'est pour que ya war ce, ya šenni fooyaŋ war se kaŋ ti Mali nafa. Ay ga ba Gaawo, ay ga bay koyra. Manti kaŋ se ay go Bamako. Cin nda zaari, haya kaŋ ga te Gaawo ra, ay gonda nga alhabaara, a ga hanse ga ay bino maray. Hari jaŋa wo, a ga ay bino maray. Kuuraŋ jaŋa, a ga ay bino maray. Mais haya kaŋ ay ga ba hari Gaawo borey se, iri kaŋ go Bamako, kuuraŋo ga hin ka dumbu hala ce 10. Kuuraŋ si du. Bamako wundey kuuraŋ si a ra. Haro iri nka sinda a sohõ. Forage no ay te hugo ra, forage hinka no ay te hugo ra, kala ay voisiney kulu a ga ay du i ga hari za. Donc, la souffrance là, haya no kaŋ transition ha ka ka gar. Mais iri transition wo go ka i na te jiiri hinka nda care game. Wallahi, za Mali te, za 60 ha ka sohõ, nga cine mana bay ka te. Jiiri hinka. I goy. I goy, parce que hõ nda n'farta Mali ra, nda n'ne Malien ti ni, i ga hanse ka ni beerandi, i ga kubi-kubi mana. I si ba ni kayandi, i ga ni bisandi. Wo-din kulu ga i go sabbu se. Donc, boro ma si di kaŋ se ni mana hawru wala mana cirkusu, nga se nga ne borey mana goy. Choguel, ay taalam ma no, Tabango nda Tizi Mizi, poŋo de bare iri gamey ra. Mais Choguel za hura hino ra, ce folloku no ay di a hano kaŋ ay koy a féliciter. Ce hinkanto ti hano kaŋ ay ma ga koy Gaawo. Ay na ay délégation tunandi, ay ne ay ga koy sorhandi Gaawo. Wo ti ce hinkanto kaŋ iri nda a di cere. Iri go Bamako ra, ma iri si di cere. Mais goyo kaŋ a ga te, ay ga hanse ka farhã nda, ay ga hanse ka fooma nda. Parce que goyo kaŋ nga nda Ibrahim Ikassa go no i ga te Mali se, a ga ay ga hanse ka fooma nda. Parce que borey no. Ibrahim Ikassa, ay way-hinka izo no. A si kay do, ay si koy a do, iri si ba di cere Bamako ra. Mais goyo kaŋ a ga te Mali se, ay ga hanse ka fooma nda. Donc, wo se ay ga ne Gaawo borey se, hino kaŋ go iri boŋ hõ, soojey kaŋ go iri boŋ, le colonel Assimi, goyo kaŋ a na te jiiri hinka nda care game, za Mali te boro kulu mana bay ka a te. A te te goyyaŋ, mais a bisa a te te ga hõ. Hõ, nda n'di dans la sous-région, ma Afrique kulu ra, koyra kulu si no kaŋ ga bisa Mali hõ armement ra. Mais manti boro ma du armement day ma tun ka koy borey wi kaŋ ga hima ka i wi, manti taka din no. Wa suuri. Manti ni ma du armement day ma hura wango ra, manti taka din no. Déjà, nda ni beero ga bay kaŋ gonda armement, a ga ni suuda, a ga humbur ni. Armement, i kate armement kaŋ si Afrique kulu ra dumo. Donc, nda boro ne i mana goy, di ga taari. Problème kaŋ go Mali, kaŋ Mali gar, Mali kaŋ bolongo ra, bilin-bilin bolongo ra, bolongo ra i na tunandi. C'est vrai que hay boobo yaŋ go no kaŋ mana te, mais hõ, ils sont notre fierté. Iri ga hanse ka fooma nd'ey. Transition wo, nga sabbu se a ga ay hun ay parti wo ra en tant que premier vice-président. Ay na mouvement créer kaŋ ay na no Gaawo izey se, ni si ma transition wo ga. Mouvement wo din go Mali kulu ra, i ga transition wo ga. Ay ga a te parce que ay ga ba Mali. Ay si ba maire taray, ay si ba député taray, ay si ba sénat taray. Mais ay ga ba Mali. Za Mali kaŋ ay te wo kaŋ ay ti ya. Nda Mali jar, a ga ay ka jar. Hõ, ay ga hanse ka fooma nda Mali parce que internationalement taray, i bay kaŋ Maliyeŋey aruyaŋ no. Bon, da i bay ne aro aru no, nga go nga biyo cire. Donc, biyo din iri ma goro a ra. Hari jaŋa wala kuuraŋ jaŋa, a ma si te šeney kaŋ i n'i dumbu ka i k'iri ga. Kaŋ ti i ma hun France bande, i ma coopérer nda koyra fooyaŋ tana, ka i no gaabi. Mais hala hõ ba kaŋ i go hino ra, i si hin ka haya fooyaŋ te nda manti constitution wo ka voter. Parce que nda koyra sinda constitution, boŋkoyni beerey i si hin ka haya fooyaŋ, ba i ga ba nga m'i te, i si hin k'i te. Haya kaŋ war ga baga din kaŋ boro si hin ka har télévision ra wala radio ra, baano here din. Tant que constitution wo mana te, wo-din si hin ka te. Mais nda constitution wo war na voter oui, haya kaŋ war ga baga din kaŋ go war hundey ra kulu i ga a te. Parce que i ga hin ka a te. Parce que ganda kaŋ gonda constitution, nga no ma hin ka décision fooyaŋ te, opinion internationale borey ga moɲey daabu a ga. Parce que i ga ne c'est la décision du peuple. I ga ne jama décision no. Donc haya kaŋ ay ga huri Gaawo nda nga laama ga nda Ansongo borey ga nda Tizi-Mizi borey ga, wa farta, war ma wiyo daŋ. Wi kaŋ ti Ayyo kala da sukaara, war m'a daŋ. War m'a daŋ, nga ra nasaarey ga bay kaŋ nda ir ga here, ir ga jaw da ir go ir hino bande. Hini si nda gaabi kala nda a ga peuple go a bande. Hala peuple go hini bande, haya kulu kaŋ hino ba ga a te. Transition wo binde haya kaŋ i n'a te jiiri hinka wo nda care game, i mana haya kulu te, mais haya kaŋ i n'a te, haya boobo fo no kaŋ jiiri 49 i mana te, Mali président kulu mana hin ka te. Donc ay na ŋwaaray war ga nda ir baabiizetara nda naanaya kaŋ war ga te yaŋ. Wa voter oui. Boro ga boro kulu kaŋ ga haŋa jana, boro kulu kaŋ ga naanaya ga Saadu Haruna Jallo ma voter oui. Parce que non, a mana kay nagasini hunday. Ay ga voter oui, c'est pas parce que ay ga di Choguel, c'est pas parce que ay ga di Ibrahim Kassa yaŋ. Ba ay na di ey, ay ga voter non, oui. Ba ay na di ey, ay ga ne ay yadda constitution wo ga. Parce que ngi wo hino si ga goy, i si goy agay se, i si goy boro fo tana se. Hino si ga goy, hino ti may? Hino ti le peuple, le peuple malien nga si ga goy. Manti ir ministre no, Mali kulu ministre no. Way, ir ministrey kaŋ go no, Mali kulu wane nd'ey, manti ir wane nd'ey. Donc, kuraŋ jaŋa din nda hari jaŋa, boro kulu ma si a daŋ war boŋey ra kaŋ wo-din se war ga hima ka voter non. Ne faites jamais ça, mon peuple. Soyez réalistes. Cette transition a travaillé. I goy. I goy. Ir ga ir go politiko ra. Boro jinawey kaŋ ka kulu i goy, mais i ŋaa plus que i ma goy. Way, i goy. Wa guna usine hinna kaŋ te Bamako ra. Usine ga tu itaaci gu kaŋ tun, kaŋ bu a ga to jiiri 40, jiiri 30 i n'i kulu tunandi. Wa guna train wo kaŋ mana bay a ga to jiiri 20 kaŋ train wo si zuru. Train wo go no a ga koy kay hun a ga ka. Donc war ma bay kaŋ hayey kulu si hin ka te zaari fo. Wa guna kaŋ han din iri sooje taaci no ma marga malfa fo ra. Hun sooje fo kulu, sooje hinka kulu ga hin ka du mobile fo blindé fo. Sooje hinka kulu ga hin ka du mobile blindé fo. Mais manti boro ma bara nda wangu jinay day ma koy wangu. Parce que i na may yaŋ no ma wangu. Boro boobo yaŋ go no kaŋ nda i ga wangu hun zaaro iri armey no. Iri waymey no. Iri gorkasiney no. Senni ga boori, iri ma salaŋ, iri ma salaŋ. Ngi hundey ga bay nda wangu no. Nda Mali wangu hun, za nga si to ba heure 2. Mais nda i koy wangu hun, may no i ga wi? Iri borey no i ga wi. Nga se wangu si boori, iri ma salaŋ. Wa suuri, enlèvement nin kaŋ ga te Gaawo ra, i ga te ne da Bamako ra. Enlèvement kaŋ go Bamako ne gu, Bamako enlèvement taaci gu ga te zaari ra. Donc, way din ma si koy war biney to kuri ka ne parce que hino si a te. Hino na haya te. Haya kaŋ i du a hun malfa ra, kaŋ manti nka garu, manti nka i sargi ga nka day nda iri wura wo nda iri nooro kaŋ gaya go no. Kaŋ hari cindi ga nga ngi way na ka malfa yaŋ day hun. Ba nasaarey ga humbur iri. Nda war ma réseaux sociaux yaŋ guna, war ga di nasaarey hunday humbur. Soko boro buuney din kaŋ ga ne ngi ma iri tangam. Way din ga bay ngi si hin iri hun. Iri ga hin ey, mais nda boro ga hin boro da, surtout boro kaŋ ni bora no, ni ma naŋ Irkoy se ma ceeci hakata ni ga. Ta kaŋ nda alsilaamataray nda boro ga ba ma kate alsilaama, ni si a wangu. Ni ma bora hiila hiila hala a ma yadda, hala a ma bino bere, ma kate ni ga. Taka din ti pewo taka. Pewo taka si hin ka te zaari fo. Mais nda wangu no, ay ne war se heure 2, hun zaaro nda wangu tunu, za heure 2 Mali ga bannandi nda borey. Mais a si hin ka te. Parce que borey din may yaŋ no? Borey din iri no. Borey din may yaŋ no? Borey din iri izey nda iri armey nda iri baasey no. Donc, wa si haŋa jar boro kulu se ka ne war ga goro, war ma koy voter, non. Non, war ma si a te. Ba kaŋ hino ga bay war ga fara taka din, wa cabe i se kaŋ war ga fara. War fara, wa cabe i se. A ga waati kulu kaŋ war farta ga kani yaŋ, parce que war ga cabe i se kaŋ war ga naaji. Gaawo binde nga ti exemple Mali hunday ra de révolte. Haya kaŋ war na te, Mali ize kulu mana bay ka te. War révolte kaŋ war na te, Mali ize kulu mana bay ka te. Donc wo-din, c'est dans les archives, a go no a ga gisa. Nda suba senni te i ga ne Gaawo ka jin ka farta, ka ne borey se ngi si yadda ngi ka ne Mali. Donc hun kaŋ I na chaîne dumbu ka k'iri kambey ra, i na chaîne dumbu ka k'iri cawey ra. Haya folloka kaŋ cindi ti constitution wo, constitution wo binde nga no ma te i ma décision za kaŋ opinion internationale si hin ka ba fo har. Parce que nda constitution wo voté wi, haya kulu kaŋ i na te, i ma ne Mali peuple ka te. Mais hun kaŋ constitution si no, haya boobo fooyaŋ go no kaŋ war ga bagay nda i n'i te. Droit de l'homme borey ga ka ka ne wo no, manti wo no, wo no, wo no ay ga ba war ma faham. War ma faham kaŋ da war mana oui wo voté, iri koyra si na koy jine. Mali binde a go no a ga koy jine, tubaarikalla. Iri ma si deena daŋ iri boŋ ra, iri go no iri ga koy jine. Afrik wo manti iri nda i cindi chaîne ra sohõ da. Nasaarey wundey go muri iri sohõ da. Ay ne war se wallahi armement wo kaŋ go Mali ra hun, sooje gu kulu ga hin ka du mobile blindé fo. Sooje fo kulu ga hin ka malfa taaci gu deesi nga boŋ ga, jer nga boŋ ga. Waati binde malfa fo sooje hinza. Wo-din ben. Donc hay kayna kayna no, jiiri 2. Jiiri 60 iri go indépendance ra, iri mana hin ka te, iri mana hin ka du iri boŋ. Borey ma ka jiiri 2 iri du iri boŋ. Hala nasaarey wundey moɲey ma huru iri ra. War kay wa services sociaux war g'i guna, w'i guna, nasaarey wundey moɲey go iri ra. Donc wo-din iri ga hima ka fooma nda, iri ga hima ka hew nda, iri ga Irkoy saabu. Haya kaŋ ay ga ceeci war ga, Gaawo laama kulu, wa voté oui. Nda war voté oui wo, amma iri boŋkoyney no sahã kala opinion internationale borey nda droit de l'homme borey din si ye ka ne ba iri na hu koyne. I si taari ga, i binde taari da a ga te de hew kaŋ bisa. Ay ga salam war ga.